Hai semuanya, nggak peduli dah sama umur kalian dan pastinya senang banget naik perosotan kan guys. Tapi tahu nggak guys, kalau ada beberapa perosotan yang unik yang membuat orang jadi senang waktu memainkannya kan guys. Nah, berikut ini 5 perosotan yang unik dan keren yang bisa kalian coba guys. Eits, jangan lupa subscribe ya guys buat yang belum subscribe. Perosotan Skylight. Perosotan tertinggi ini berada di gedung tertinggi sebelah barat Chicago guys. Pengunjung bisa merasakan perosotan tembus pandang ini di Menara Bank Amerika Los Angeles. Siapapun yang pertama kali mencobanya akan ketagihan untuk berseluncur kembali meskipun sedikit ketakutan. Skylight ini berada di lantai 70 guys, dengan ketinggian sekitar 304 meter dari permukaan tanah. Jika kalian meluncur dengan menggunakan skylight ini, maka kalian bakal turun di lantai 69. Dengan menggunakan alat khusus, kalian bisa berseluncur dengan aman dan nyaman karena terdapat bantalan busa di dasar tempat kalian mendarat. Perosotan Titanic. Perosotan Titanic yang dimaksud di sini adalah permainan perosotan yang dibuat dengan efek yang membuat kita merasa berada di kapal Titanic saat tenggelam guys. Seluncuran ini dibuat dengan desain separuh kapal Titanic, memiliki tinggi 33 kaki dan panjang 50 kaki. Selain dibuat dengan kemiringan dan curam seperti adegan Titanic, seluncuran ini juga dilengkapi dengan baling-baling kapal dan kemudi dan bergerak seolah-olah tenggelam guys. Perosotan Skywalk. Kalian pernah nggak tahu seluncuran di atas tebing? Nah guys, seluncuran yang satu ini adalah salah satu seluncuran yang unik dan ekstrim karena terletak di ketinggian 3.600 kaki di atas permukaan laut dan menggantung di atas tebing yang curam yang terletak di Republik Ceko. Perosotan bagi para pecinta adrenalin ini dirancang oleh arsitek bernama Franek dengan struktur kayu dan baja yang dirancang melingkar dan berbaur dengan alam pegunungan. Wahana yang dirancang pada tahun 2012 dan yang diresmikan pada Desember 2015 ini, selain menguji adrenalin dengan berseluncur sepanjang 330 kaki, juga menawarkan pemandangan Sungai Morava dan Gunung Krokonos. Perosotan toilet. Untuk meningkatkan kesadaran terhadap isu-isu pembuangan limbah di seluruh dunia, pada tahun 2014, Museum Nasional Sains dan Inovasi di Tokyo melakukan kampanye dengan membuat sebuah perosotan yang berbentuk kloset toilet. Anak-anak memakai topi yang berbentuk seperti kotoran, kemudian meluncur melalui perosotan kloset tersebut guys. Simulasi perjalanan kotoran manusia tersebut memang terlihat aneh, tapi hal tersebut merupakan pendidikan bagi generasi muda, khususnya anak-anak, dan pasti tentunya, anak-anak sangat senang dengan hal tersebut. Perosotan parut. Kalian pernah kan ngeliat foto perosotan seperti sebuah parutan yang ada di dapur kalian kan guys? Nah, ternyata foto tersebut adalah merupakan sebuah kampanye untuk mendukung anak-anak kecil yang menderita kulit kelamin langka lo guys. Dan ternyata tujuan foto tersebut agar kalian ikut merasakan rasa ngilu yang sangat mengerikan jika kulit kalian ikut terluka guys.